Talofa malela fonga fifie lo tanto wa tunu ya ile nei fo I tu la le tai au ile fa fonga ya male mai mo mai fo ile tautua male unanga le si fo fonga o Samoa le tu pi ya ile nei fo I vai ngol le tai au ya ua matali fo ina unanga masani ya la wala leo le si fo fonga o Samoa te I tolu ina pe mal malu si tatu wa tunu ya ai me se ai ya o le fa nga solonga o tiu te fo I mo faiva ya me se fo I o le fa nga solonga ia o fe au manga luenga o lo fa pe nao na fe nga yailu tatu wa tunu ya e fo le manatu san fa pe nao na fa fonga lo tatu wa tunu ya e ala ile tatu sa ninga lotu e pe ona te ita I tatu wela na au ona ya le fionga ile ti akono ya le fionga ya antele atu I maseve mai le kalesia katoliko o le fionga o nofo ali pe ona la ngai nai la na ona le upu fola fola o le tua ya me se ai ya o le talo I lutato watua ia mawhai o na mua au muli aula na fio ia I le urufale ma le urufafo lo tato watuno ia mawai pe ia o na ia I le tato wanga nuu masani lia o le tomua o mea I lutato watua tuto le niu I lutato watua oi momoli me mitau tusa ia whapena I lava o na whaatangisia le mano le anganga o le tua whaatalo whaantu la wala leo ia I le nei vaenga o le tai au e le ngata I Samoa nei o lo mwhai ona maua mai ia a tātou whaasalalonga ia I le tātou lima wha o amo ia me se foi o le tautua masani a tātou whamo ia me se ai o le tātou zino Apple o tele ina mafutamai ai ia le mamalu se tātou atunu e le ngata I Samoa nei ia me se foi le mamalu o le atunu o lo alalampa au ia atunu o mamau ia ai me se ai ia o le aunanga masani a le tanto Facebook page o le Radio 2AP and TV9 ia ai me se ai o le tanto YouTube channel Fantalo Fantu tai au manuia i le alofa maleanga le lei o le tanto tampa au sili le langi ia le tali tonunga ia maleifua mai whanunga le lei o le nivaenga o le tai au I lo tanto wantunu ia ai me se ai ia wa matalia fo ife au manga luenga o le nei aso whareile le aso lua se fulma le tasi le nei o mati lua afe lua se fulu male lima whaanga solonga ia o tiu te mawhaiva ai mai se ai o le whianga iai o le tātou nei o tātou whanau ia onga ia mai se foi ia o le mamalu I whaia onga I le lātou foi pito la au lea o tawina o na ialo ma whanau ia a whai o le nafa to e maua mai a tātou whaasan launga whaatalo whantu tai au manuia o au te tali tonu te le lava ina amatalia nisi o whi au mga luenga pe o na whianga ielo tātou watuno ia a meise ai o le ala uso le to tele ia a walava le whaanga solonga ia o tiu te mawhaiva o le nei so whareile la to wia mai alfa whianga le nei ia liliu mai ia se whaafofonga lo tātou watuno ia I le tātou talo le tau mai le official va I tau manatua tale fitua tātou talo fou mai le vaenga o talo fou whanolonga company supermarket a maui sa le ufi a whale fitu por kalame masani o whaafianga musika sui fe filoi te ito luaina ma le usu mai ai o le mamalu si o tātou watuno e a matalia whi au mga luenga me so le whanau ia onga por kalame masani o le Eterina stop 10 tale valu to e whaafonga ia tātou talo fou mai le vaenga o talo fou a fol valu por kalame ia o le whamanuianga o soifua ma so whanau a mesi ai o aso fia ma so whamanatu o lo tātou watuno te talo fo ile I o le laina wala au mai ia momori fo I a lo whaanga ma whamanuianga ia mesi ai ia o nisi o aso whamanatu ia ua celebrate ia pe whaamanuia ina fo I ma whaamanatuina ia ile nei fo ia so lua sifuru male tasi o mati lua fe lua sifuru male lima mai alfa fianga nei mai a whaanana Jerome Gray male we are Samoa ia ona whaafofonga lea o le tātou wātunu ia tātou talo le tau fua iei fe au mga luenga o le nei a so whareile a wā lava le whaanga solonga o tiu te mawhaiva a si o tātou wātunu Whanana Jerome Gray male we are Samoa Samoa the greatest place of all
She is green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. Samoa e pele oe isi o ufatu. Ole a e senea e ao ona whai e tau tuai mo oe. O sasae masisifo e tasi o le vina lea i le lahi ai ngā manu tai tasi tu mai lo a ao ta pepe se fatasi. Oh
O si mai ale whaafonga lo tātou wātu no ia tātou talo le tau, pe ona whaamawina ma tu fantasia ele official va ai tau ia i Peninsula Mulino nei. Talo tau mo vaenga o Samoa whaamawina le official le tau i le itulai a whalelima i le tai au le a Sofaraile, loa se fulma le tasi o mati lua whelua se fulma le lima. Winga o le tau. O se vaenga feta ia inga o se vili mati munga o lo ta oto i lunga o Samoa, mai au mai anti munga wha apea wila ma whai titili ia a fia ile atunu u inisio taimi. Lapta inga o ti munga ma mafa o lo wha amarusia pea mo lau whanua uma o Samoa, lapta inga mo lo longa o lo wha amarusia pea mo vaitafe uma wha apea no fuanga ia a fia ngo fie. Talo tau mo upolu vaenga matu i sifo falfaa pia manono mole so e ti munga inisi o taimi ma e mamafa whaapea nei wila mo whai titili o sa vili e whaantau tau inisi o taimi. Se sae saute i sifo ali pata sa fatasi umulefanga mole so e ti munga inisi o taimi ma e mamafa whaapea nei wila mo whai titili o sa vili e whaantau tau inisi o taimi. Talo tau mo sa vai. Vaenga sa matu sa sa le longa sa le aula mo le so e ti munga inisio taimi ma e mafa fa be na wila mo fa titili o sa vili e fa tau tau inisio taimi matu i sifo avawa sa fa le alupo. Mo le so e ti munga inisio taimi ma e mafa fa be na wila mo fa titili o sa vili e fa tau tau inisio taimi saute palauli lata ne yafu. Mole so, e ti munga inisio taimi, ma e mamafa wha bene wila ma whai titili o sa vili e wha tau tau inisio taimi. Talo tau mo ngā te whale o Samoa, whamawina le tula le a whale lima i le tai au le a Sofaraile, luas fulma le tasi o mati lua whelua se fulma le lima, se i au lia le vailuanga o le bo le a Sofaraile. Winga o le tau. O se vaenga o feta ia inga o sa vili mati munga o lo o topea i lunga o Samoa, mai a fiai o ngā samia le antunuu inisi o taimi. Vaenga i ngā te whale mātu mo le aso e angile mata upolu, sa vili mai se sae, e se fulma le lima i le luas fulma le 5 kilomita i li tu la, e pua oa ma whaantau tau sa vili i timunga o ngalu e tasi i le 2 mita le mawalulunga. Vaenga ngā te whale i saute mole aso e angile mata o polu sa vili mai se sae se fulma le 5 i le luas fulma le 5 kilomita i le itu la. E pua oa ma whaantau tau sa vili i timunga o ngalu e tasi i le 2 mita le mawalulunga. Te vaenga i le tala o le taia le atuno. O le te mile nei o lo pe ele le tai ele fuafuanga o le se fulma le tasi minute te ele tu lai se fulma le lua i le auli o le so o le a sua tutu i ai le tai i le lua se fulma le tasi minute te ele tu lai fitu ia i le po ana nei o le a toe pe ele tai ona toe sua tutu i le o le tai il tai au le asu tonai il toe fitu minute il itu lai tasi. Ea o le nape o na whaafonga mailu tātou antunu i le tātou talo le tau le ni vaenga o le tai au pe o na whaamawina ea matu fantasia ma ripotia mai e le official va ai tau ea i le ni fuitu la o le tai au ea pe o na whaafonga e iei lava nisi o vaenga o le awhapenao na to ulu vavasalo ai timu ma e mamafa fua iei fe au mga luenga ia mai se ai o tāpenanga mo na yalo ma whanau i le tūlanga foi leo le ofu whaatimu ia o le ofu le whaamalu ia mai se foi o se ofu sui pe a whapea o lo o tāpena na yalo ma whanau ia onga o le nei fo ia Sofaraile lantou ia wow le si tamaititi leo wa fia leo wa uma ia le nei vai aso wa le aso mulimuli le nei ia o le onga ia whaamaloa toi foi nei whanau malo leo no sai
ia e ui ai na ula vavale na yo tātou whanau ia ai vi ia mwhawhatai le tua ia o lo whampena lava o na sangi fifia na i alo mwhanau ia i le tūlanga ia onga ia me se foi o le pito la au whaamaloa tuai ia i nei whai a onga whapea pule a onga sia onga mana tātou mtanga luenga wa onga ia maanga nuu wa lava le pai ia malea o tawina foi ia o na i alo mwhanau a wale la tōru mana i manuia ia wao o le lumana i le o le tātou wā tunu ia o tai fui ia e manui ai si o tātou wā tunu o nuu i tū malo whapea fui e ka le sia ma ahinga ai whaatalofa i nei mamalu si o tātou wā tunu o lo whampea naona mafuta mai lunga le tātou Facebook Live whaatalofa atu ia nuu tūtasi i o sia fido ia o lo whampea mai morning team manui le aso God bless ia o lo o mafuta mai na i New Zealand ia whaatalofa atu fui a Mac Farani ia o lo fa penao na fa talo fa mai fo ia good morning fa talo fantu ia le porkalame o le talo fa Samoa ia mai la wala leo le si fo fonga o lo wantu no o le tu epi ia I peni sule molino nei mai uma le fa fianga le nei ia fa fonga leo le tanto wa tu no ia mai le vainga tatu talo fo ia awa lava le sila fia lo tātou wā tuno ia o nisi o vaenga wa tutupu o le a tutupu ma wa tutupu o le tātou wā tuno o whawhiwhianga ma le whetuli ma le musika mali Musika mali awe fefe mana ya sivae Musika mali Fetu lima ma le whawhiwhianga le nao le musika mali e le nei fo I vaenga o le tai au I le whafonga lo tātou wā tunu ia e alu maia le nei wa tapena mai le tātou vaenga o talafo ma tātou talafo o le nei vaenga o le tai au whanolonga le company supermarketi a maui sale o fi. Looking for the best ingredients to make your family meals extra special? Choose Manaya Family's favorite. From cooking oil to mushrooms, canned tomatoes, fruit cocktail, peaches, kidney beans, vermicelli, beetroot, and more. Manaya brings the finest quality to your kitchen
Exclusively distributed by Chanmar Company Limited, Manaya products are trusted and loved by families everywhere. Make every meal a delight with Manaya. Manaya, family's favorite. Available now at a store near you. Whaapaponga I talafonga le tueiki ilunga o anala leo 5 wha o amo wha mo tasi o kitu tesi malifaa iwa tasi tesi malitasi malifaa mo iwa lua tesi malitasi malunga o le sino mai ngoa iai ilunga o le tueiki Facebook page malala ata le malo le TV iwa le si whaponga o Samoa le tueiki. Talo whale tātou atu no o ai alo mai au se whapoponga o tātou talafou mai vai whanua. I ulua I reporti, e I wawanua whaasikola sipi ua whaatupeina le malo o Samoa, a to ai maisi awanua whaasikola sipi o le owa alua ai ma le Universite o le Pasifika I saute, mo whanau e fia haa o ina to mai le tūtau whaatuanga. O le tausanga lua whesewhuluwalu na amatau whaina mai ai awanua whaasikola sipi e le komito sikola sipi o le malo mo le Universite o le Pasifika, I le whailongo le tikeri po le Bachelor in Agriculture. E peita ia ne, e le ito atele nisi na taurusanga atu, o nole le malamalama I le whaatinei le polo kalame. E manatu lava o a onga mo whaatuanga e na o le a oina o mea tutia e whai le lafo, ma le tuto ino tau mawha. Ai peita iane e tutau na malosi le sila fia I le tu whaasai nisi. O na tarusanga leo le pūlenga le Universite I le malo, pe mawhai o na iei nisi awanua mo isi polo kalame, ai meise urua I la asanga o le polo kalame tau whaatuanga. O le vai asu nei na talia I le mana unga, ina ua whaalawi loa awanua e walu mo le tausanga whaavai, ma le awanua e tasi I le Postgraduate Diploma in Agriculture. Foundation la lea e so alima ia along whanau whamanuia ina I nei ala fua, a le sito o tolo se vai. Masalo le tūlanga na e au pito I fia I lava le Universite. Ona le ngata leo mwhaiona whaifetu una inga lea a le komiti o Skorisipi. Ai ua whaamauti noa ese Skorisipi mo se vai. Ese Skorisipi mo upo, nono inga mwhaiona o ngā mai lava le tama Maratene Foundation I se vai. Ai le tau nei upo, ia ai le watongi a kawhailo na pili o le situ na e matango fia Skorisipi e iwa na whaalau iloa I le asolua. I le ngata e tongi pili. Ai maole alauni e fitosani au mea onga, maomale alauni e fitosani ilo pasesi. O isi awanua se furumale lua mo le whailonga tikeri, o le a ngā lulua whaatasi le Universite o le Pasifika, ma le komisio tangata whainga luenga le malo I le tutongina. O le whainga la o le polkalame lea, o pepa e wha mua e whaatupe le usapi. A pasi loa ia mta upuna e wha. O na se e atu loa la ia e tau ave le malo Samoa. I wha mai anga o le whailonga lea, mo alum whanau wha manuia inai. To o le awa Dr. Whanawhi ai ono le tangaloa, o le whaululunga o le Universite o le Pasifika I Samoa nei. Na awai a inga o ilato ua whaamanuia ine le whaamuimua I le vai asu nei, e whaalawi loa I sikola sipi ua o lato maua. Na sau noa le taitaifono le komisio tangata whainga luenga le malo ia nonu le maunga sa le mua wa ai, o le whailunga leo le una I le malo le whaalangolango pia yu tātou ele mo tau mawha, e alai le whaamalosia o le whaateleina o awanoa e au tauina I e whanau. Isi ta mai mo le whai awati na e tau whaatoanga. O vaenga nei o lo sosoro lava I le fuafuanga lo luma mau le malo Samoa, mo le luma na I manuia. E le se papuipui e tau fia I le whai au se inisiu o le soifua na o tātou tangata, ua malanga I atunu I mamau, I le whaala potoputonga o inisiu o le soifua, po le Samoa Life Assurance Corporation. I lau tala ino au nanga le whaala potoputonga I le whaila inga ma le TV iwa whaapea le lua api I le vai asole nei, na manino ai le anga whaapea le mamalo Samoa ua nofo maui si atunu o e olo o onga whaasikola sipi ma I lato fo ina malanga mo ngā ruenga whaavaitaimi, I le whaio si inisiua o le soifua I Samoa nei. E le ngata mo I lato ai o mātua o loo whaamuli atu I a inga I Samoa nei. E le leia lo malanga atu I atu mamau. Ia a ua insua lo soifua. Ina ia mawhaio na tua ia I taimi o whaalawe whafose. Ia o le mato policy lea e le to le endowment.
E ile mato policy na e mawhai o na ngā waai ia le vaenga le o e o atu e atu no mamau mo ngā lunga whawai taimi. Ia e mawhai o na e sign up ai. E ngā foi la ia le policy na mo mātua foi. E mawhai o na lato sainia na ole I whafo I atu o ngā lulue ai. Ia matutongi mai. Because e iai ana mato online payments e mawhai o na lato whaonga ina mai. E tutongi e lato polisi ia mai atu no mamau. Au sia le mana ia whengainga, le soi o le whaala putaputonga, o inisiua mo le soifua. E mawhai o na tala ina nei whaamaunianga pe amalanga mai le atu nuu. E whainga whaavaya le whaala putaputonga, e mai le pepe whaato a whanau sa ia o le fitu se fulu tausanga, pau i o tanga taianga wa ai le whai o se inisiua. Ia, e dua lava awala e tala ina le insure, o le insure soifua e tala pe a maliu le sui whai sau whaam. I totono o tausang whatapula ai e le marienga tongi le insure. Ia po le mai a fo o tausanga ia o lai soifua pe le sui whai sau whaam. Ia, e ia tatou policies e o ngā mo tamaiti, e policies e uma e o ngā mo o tatou mātua, ia ma policies fo I mo tatou e tupulanga, le au whainga luenga, e se lava latou ai ngā whapitoa, e fua le tala ina ma fufua ngā whaptangata. I le whaamama a venga mo le atunuu, ua I tono whainga whaavai le iai o sui o le ofisa ua ta ua o sa o upu, e mawhaiuna nga I sao I mo tamalawa po o ofisa fo I o lo tālasanga ina se avanoa, e whaamalamala mai nai au nanga ma whainga whaavai te tau ona muli ta ia. O le whaamanatu? Tā ua lea le whai se mawaenga, o lau mawaenga lea o le tangata le e tala ina lau insiwa. Bea le te iwa o mai le wala upa ia lo tātou atua, e te le tāu ni le tu muri atu manei o langa. A whai e mariu sui whai sau whanga le se mawaenga ia e ono whalawla vea I fo I le tala ina I tō le insua matuai ai. A wā o lea fo le a whaase e atu I le si atato ofisa le si whalaputonga e handle le lato tu ainga ia o te ngātu pe le ni mawaenga. Jojo Marina, le sui o le whala putaputonga o inisiua mo le soifua. O le ale toe whaale tonu ngā luenga na mtanga luenga o whaamasinonga, ina ua te tala aloa ia lana awhi fau wha leo. O le tausanga lua whese fuluna ama te tau mawhai mai ai le au whainga luenga mo se awhi elitise wha leo, I le taime motusi ai le elitise, ina ia awana ia awhia ngā luenga le whaamasinonga, ma le matanga luenga. Ua se furu ma leo no tausanga o le nei tau mawhainga ai o lea ua mawhai o na whaatino, e bewe na mori mawina I le taia o na nafi. O se fianga tele o na o se miti ua lewa o na tau mawhai, ai o lea whaato a mori mawina, ma e le tau ngofia lo na whaato penga. E uiolo o tu ina atu pia whautuanga le mtanga ruenga o leo whale pui ma leo la toe fuata ina, I le tā ua le tausia o lau saunga le mu, ai ua mai tau wina, e ia inisi o le atunu u, la tau tele o manatu mamawhai le tūlanga. I se pepa whaamatalanga le mtanga ruenga o leo lo tā uai, whautuanga I le ngā tore lau ele ai whaapea fo I le sami, ona le nei vaitau ua tātou iai, ua masani ai sa mua mai li telo I tausanga, I tele na whaale tonu ai winga o le tau, ai ua mai tau wina, o lo o iai lava nisi o le atunu u la tau tele o sita ia, whautuanga o lo o tu ina atu, e au fia ele alu le mu I lunga wala te tele ona o lo o masa ese ai ua mai tau wina foi e iai nisi o whalavelave ua tula I mai ele ngā tole taimi e usua I le tai au. Ai o isi taimi o le aso, ona o le ave ta avale le whautauta, ai meise o le tau mawhai e so po ia nisi o nofuanga ua solo. O le sami ua whautua ina foi, e le te tau ona ngai, mō ta I le ngā mawhai ngā whaiva, ona o lo o tuina mai ripo telewa ai tau, o lo o si isi I le sua sami, e matua le saunga le mu mo le soifua, o se tasi o whaafi tauli ua whautua ina foi le matanga ruenga, matua ina ia tautua nā le wa ale leo whanau, awana I tu whauina la tau eo I waitafe, maso o se nofuanga lava, I le nei waitau o winga lolo wa le tau, ua taurasanga ina I le ngā rurue whaatasi, mo se sa mua saunga le mu. Talafona mo le nei tūla manuia tele taurumanga le nei aso. Whaafafonga I talafona le tu eiki I lunga o anala leo 5 o amo
Famo tasi o fitu tesi malifa. Iba tasi tesi malitasi. Malifamo iba lua tesi malitasi. Malunga o le sino mai ngoa iai ilunga o le 2AP Facebook page. Malahala ata le malo o le TV iba. Le siupoponga o Samoa, le 2AP. Looking for the best ingredients to make your family meals extra special? Choose Manaya Family's Favorite. From cooking oil to mushrooms, canned tomatoes, fruit cocktail, peaches, kidney beans, vermicelli, beetroot, and more, Manaya brings the finest quality to your kitchen. Exclusively distributed by Chanma Company Limited, Manaya products are trusted and loved by families everywhere. Make every meal a delight with Manaya. Manaya, family's favorite. Available now at a store near you. Le nau whaafonga lo tātou wa tunu ia mai le sunga ia matawaina isa ako o le vaengo tala fau pe on saunia mtu whaatasia tātou tala fau ia o le nei fo i vaenga o le tai au ia mo le atoilanga ngol whaaftai tele ia il company mal supermarket ia amawi nai sa leufi ia wale langlangoina o tātou tala fau whaatalo whaatuai le pulenga male au whaingaruenga ia le na ua tele ina usu atu wale tautua ina le mamalu si o tātou tunu ia ua whainga whaataunga o le nei tai au ia me se ai ia o le tāpina ina o nei whanau ia onga o le nei ua ma fantasi atu ia ma le sunga ia ta Filipepe ia i le nei fo i vaenga o le tai au ua lava le tātou polkalame masani o le tālofa Samoa ai me se ai o le tātou whaasoa i le nei vaenga o le tai au manuia ta Filipepe ia i le nei vaenga o le tai au tal tonu o le nau tau nuu mai lau sa ia manai a lau sei a lau fofonga fia ia me se foi tal tonu pe au nau mai ana inu sauti ia so i fu manuia i le whaafonga mai a le tātou tunu ia i le nei vaenga o le tai au le aso Faraile ia ai mai se foi o le whaafila mte whaatalo watu lau sunga tupa i nei tai au ia ma lolo wala usu fefi i se lau le lei lo wala po ma lo wala usu ma le tai au ia ole whaatalo wha mal whaafila i e toi natu e le mawalunga le whaafonga le tātou tunu ia tainane le whaafonga tāpo i mai Amerika Samoa ia o toke lau talo vani ia mai se foi le malo le antunu o lo maua tātou whaasalanga so staffa fia o le nei ke lope ia whaamalo le whalau manuia ia le atua sa oi upa to e ina tupai ia whaaftai le atua o tātou wheloa i luma nuu ai lo tua nuu ia e le soifua maua malalangi mamale nei tai au ia whaamalo lava le soifua manuia o le sei ia mai le asonga fua o le aso Faraile o le sei ia le o le asonga fua tau le aso Faraile pele sei e ona pauar me o le tau dia ia o le vai mai o le au de lei oh yes mai foi talan fa fine foi ngale sei o le box ai vai mai lima va fingi o le tau dia ia o le box ele o lo mai sesi ele o lo mai sesi ia le tulanga foi lele pe i se tupe ia po mole le manava o me tau dia ia a moa ia le lau fofonga fia ia me se foi o lo ata ia ele pe fai me foi o vai aso nei o le tupu ia ele no le ia mko le ia se kupe le alu male lo ole me tau dia le na ole vai la wa ele sa nga fai me lo sei mama fola la to ninga ia ai te se sa mo ta fo linga vo nga le ia va pia ia fakalo fa kula kungu ia o ia fia tilo mai vai ane la volta ia ai pe wa tato masani fo yo lesi fo va nga le o le tu ia ma le tato wanga fa alo ia ole fa ilo le lo fonga fia tu pai ia pe ma lu ta ia voi pe le se via ai o so ale me ele se me va o ia va nga le ia ia pe tu langa na wa ta u ni va nga le ole ma lu ta ia so le ia sei ka ko karikalia ia ka ko ofisa sei ta fatal tali ia il to foi ia sale tom ia o ia wa le malanga ni ba malanga ia le fionga la li ia fa man via tu ia le malanga le sunga ia va ai ia po le alo li fo ia wa ni sio fofuanga ia man ni sio nga buenga lo fa pena o malanga tu le motu tele sala fai
nga ole tulanga na le ua o la wo o I savai ia le malanga le bausu ya le na malanga le tale ono le taiau ya la ta pena le va al valu sau ai sau le va al valu al watu fo le va al valu le malanga ile sunga va ai ya ole tulanga na fa tala va tu le sunga ya fiu vai ya ma malu la ta o va ya o kapiteni o au va uma la va sa lo tautua ina le pa ia fe malanga ya le tatu tu I va mo tu lua o tele se la fai ia ma tatu nei tu mane ya mai se fo il tatu malanga le anga ia tu America Samoa le masania I po stofi ia ona po ana po le na malanga ilva ia le tau no umaya na nei ia malama va veawa tai au ia tulanga masani lava na va tala vatu ia wifi la kala tupai ia wa uia wa te sa misa vai ia te wa te loi te le masani I fainga nei no winga o se vai ngofo le no winga le sa o ngolo sa no ngo ke le sa mai fuisa vai ia wa pi o ia na so ifua mai ai o te lo pe fa to a e o sa vai pe a fa se me akele le me akele se fa poi ponga e faisa ia wa o lesi vaenga e tele ana o mai tauina I pe aru sa vai mo to sa o tulanga fo ia I ngai o inga ale au va ai lunga va kai mila le fa nga solo to ita vale soli e makua I fili loka ma fau ia ngi saure le e o mai ia le au va tu mai ne sau ita vale mai anga vale sau e o ka ikala le ma ko yo ka mangu la ka vale la so a kwa luma le ska vale va ku se la fa mai sau okay pone me va pe fai kong fa aka al me foi la tala I avelengo fa malo to le pulengo avelengo company va ale tunu so le ai lo foi me I o mafufonga ka muka pe mo mo le me ko sa o lo sa no nga ko a pipi le sika so le o mafofo ka me le so mai e ton o le si va enga le si to mai ia maleanga va o masani ina ya lo ila tu le fenga venga ngwa o le fa pale ngingao wa ka fiko fa pe o ka se ma fola le loli la se loli masanga ukala kwa e si la fia le fa palengi uma le tulia fa palengi le siku avakula ia fa mai nei marka la po anga ilongo kongo ka o ka fa ia ai se ka ia yo le ka u kulpidiki nei wa o tala ia ka te fa longo ia e o foi na le te unga utan ma malu le tu ule anga ia tu ia fa o ma tau mai sa va amako mai me sa vai ngi ia ka kawanga ka sama se umu kawanga ka sama se kai ai ola le time le fuata fala ia ka ke sau o se ako fala pula ia po le e o ila le time le moli wa ma ko la o ka stete io ma ko I Hamilton e fai ma ko fuaka moli Hamilton o ya mato ia e time e fai le mato fata moli I ke vai la wa makua I si poki ia la uva ile te unga o le uta ma le fa so ina o tulanga o mai pe ona ia sa ro la mar ko fo ngale step by io o ka wangi me io o stand by so le ia fa malo to ina la to wolo fa pe non fe ngai ma ki ngango ka wa kwele saka ticket va ngale ngale la kwa malo so fu ya ki le vala ia me ya sa ka vale ai le ko mio na ngan wa ku stand by io a me le fa malo to ai o foi la pe so le vasa so le se kai mi ale anga oso mai ngeli amakanga le kausanga le malanga le na sau mai sa vai le wai pe tau fe lolo le alu atu inei ia le fo ina tele ia faiti o nga fo ia ina malo le tu no fia fe malanga ia o la vai si la fia le kapiteni malauva e kilia le alava ia wa ka ko ia nga ka ko kilo ku ide ia ai pe o la to ia wa yele la to si la fia mal poto masani e o ke le rope fia mika le alonga I lalo le sila fia e o le vaenga le ia le ana fai ala utala so le o le sau mai le vaale na sau ia le tu langa na e moni fo I e tatou te
manatu ia matatou manana o ia fapenao na faataunuuina ia le malaga ia e te tau foi na tatou fua i le galuega nei i latou o loo feagai ma le tiute foʻi ma le faiva ia o le faagasologa ia o lea foʻi galuega o le mamalu femalagaʻi o le atunuu auā e peia moni ai lau saunoaga te filipepe i le vaega lea ia lesi loo matua ia ma lesi tagata ia po o lesi foʻi toʻina se o gae lelei a le kau gae lelei a le kau ia se ai le loa tatou te le oiloa ia o le vai motu ia me se lava tulaga foi ia le te me onga e o ai le onga tutonu ina i te imea ane ua saʻe le vaa tulaga faapena ia momoli ai lagaga faafetai ia ua masane foi le kampani vaa le atunuu ia o a lava ia tala e fai atu oi le ai e le popolo o le mea laua avi e le sauga lemu ave latou faamuamua o ga fea vaega o le vaa e ke fiafia e ke gofo i pe anu le vaa o le afu le fusili po o ngā whea o le vaa pe te fiafia i tutonu o le aircon ia pe te fiafia te alala i whafo le potu whasaviri ia po pe te alala fo i lalo lau au ala pe anu le vaa mantua mātou e o foi le ini taavali ia o mākou lai ngofo ala i kokongo le vaa ia o langa o mākou foi ia o le mea moni ai mo le silifia le atunu mātou i e runga i lalo vai le tilo se sami e kusala e kau mamau ala ma au kafo venga le va nga wa e fefe sole ka fefe e sole ngo ma ko ma senga ma ko le au ke venga le pai vai te lola ai kia awa ese ale au lungo le sami ese le au mai ka ke lola ai kia me ke ngo foi ai toi malanga i savai pe te malanga fo i America Samoa ai fa ngata to va ai malanga sam ai alu le te no foi au ta fo le mea la ia o fufaola o le ai kia nga fai mai le siko inga nga ia un mako malanga i mako mea mako e kalesia fa mo mako kalesia me se ka ko so mai mai ia au ta vola o mai nga fo mai ala fai atua ia si ungali inanta ita ia mato malanga se lama na ia fa foi o sabi mai le mai ai wo o mato malanga sa va ia fa mal tala to ina ano mai o to a ko olva ko wole ko ke ngofo la kala kai miela ia o fufaola pa tu le tala mato ita ia tala vo pe ai se ava mai to te le loa pe se me ono tupu mai ala fai ngofie nga o lo kanga kwa kuila ofu se fe oi okay ia na mawa mai foi la kai kale songa ye manaya io manaya la fo tuanga fa tai foi la wa ia e pe la wo mo wa foi la male o nga ia kai ko foi ia wa ma ko via ma sangian me vanga le ki runga le mobi pe apa ngi la vai ia ngar ki maka maka i fo fa pe ia lo foi kale fa pe yo li mare momi ele ise alo se foi e alo e o kali ka ngwa ka vanga le fa pe ia ma se e mali ana io la ka mobi io ai fa malo le tunu o to tele na usu fe au manga vanga me sol fa nau nei wo lo sumal fa minute te ele tu lai fitu ka tala va tu pa ele sunga ya no tu tasi o sia fido ya le mafuta mai New Zealand ya good morning ma lo so fo maria tala va ele sunga ya Max Overrunny ya ma lo lava so fo maria fo ila lo so atu nga wenga mtiu te nei o nei tai au tala va ele sunga ya Seula ia mai se fo tu ya se Oriana ia masala tu ainga le ina ya taiao ia o le wa uli o i ama ko o LA la wa uli okay ia kale lunch ma ko lai o i London yeah well sometimes Kato se sina fa viviang ol tau ya liu mai fa fongol tanto wa tunu pol kalame masani ola eterina stopped in na fa viviang mele fetu lima male oka la ohane Forse basiche che mai piti
whawhiwhianga nā mai a eme to ala e teru ma le ngata la untau mo whai. Ia le nei fwoi vaenga o le tai au ale nei wa awha tonu le tu lai fitu pol kalame masani whawhiwhianga musika sui fe filoi o le Eterina's Top 10 ta itolo ina male mamalo le antunu. Tomua le Eterina's Top 10 whawhiwhianga I Just Call to Say I Love You. Volume on your receiver as high as it can go. Yo, this is the No first of spring.
whawhiwhianga mua nao le Tarina's Top 10 male I Just Called to Say I Love You. Se mele whawhiwhianga mai lau whaipese le Bee Gees male Staying Alive. Ia ele nei fo I vainga le tai. O whawhiwhianga nei na release I le tausanga ia whaiva se lau fitu ele asu se fulu male lima o te sema ele nā tausanga ia lea whaafonga me ele tanto wantino. That was Bee Gees with Staying Alive on our Tarina's Top 10. Next is Jimmy Cliff, I Can See Clearly Now. This song was released in 1993 by the well-known Jimmy Cliff. Be a bright, bright
Jimmy Cliff male whawhiwhianga na I Can See Clearly Now I le tanto e Tarina's Top 10. Next on our Tarina's Top 10, Kenny Loggins male Meet Me Halfway. This song was released on 1987 and is a well-known song from the movie Over the Top. Kenny Loggins and Meet Me Halfway. That song was recorded in 1986 and released in 1987 on the 7th of March. And it also well known in one of the greatest hit movies at that time, Over the Top. Next on our Tarina's Top 10, Kenny Rogers and Lucille. This song was released on the 24th of January 1977. In a bar in Toledo, across from the depot, on a bar stool she took off her ring. I thought I'd get closer, so I walked on over. I sat down and asked her name. When the drinks finally hit her, she said, I'm no quitter, but I finally quit living on dreams. I'm hungry for laughter, and here ever after, I'm after whatever the other life brings. In the mirror I saw him, and I closely watched him. I thought how he looked out of place. He came to the woman who sat there beside me. He had a strange look on his face. The big
mountain. For a minute I thought I was dead. But he started shaking, his big heart was breaking. He turned to the woman and said, "You picked a fine time to leave me, Lucille, with 4 hungry children and a crop in the field. I've had some bad times, lived through some sad times, but this time you're hurting won't heal. You picked a fine time to leave me, Lucille." After he left us, I ordered more whiskey. I thought how she'd made him look small. From the lights of the bar room to a rented hotel room, we walked without talking at all. She was a beauty, but when she came to me, she must have thought I'd lost my mind. I couldn't hold her, 'cause the words that he told her kept coming back time after time. You picked a fine time to leave me, Lucille, with 4 hungry children and a crop in the field. I've had some bad times, lived through some sad times, but this time you're hurting won't heal. You picked a fine time to leave me, Lucille. You picked a fine time to leave me, Lucille, with 4 hungry children and a crop in the field. I've had some bad times, lived through some sad times. That was Kenny Rogers with Lucille. Next on our Eterina's Top 10 song from Michael Jackson. This song is Beat It. It was written and composed by Jackson, and it was recorded in October 1982, released on February 21st, 1983. Beat It from Michael Jackson. They told him, "Don't you ever come around here. Don't wanna see your face, you better disappear." The fire's in their eyes,
That was Michael Jackson with Beat It. Se mai lesi whawhiwhianga o le Terina's Top 10. Whawhiwhianga mai le tamaitai o Olivia Newton-John. Ma le whawhiwhianga Please Mr. Please. This song is a song written by Bruce Welch and John Restill, both members of British pop singer Cliff Richards. And it was recorded and released in 1974 with no commercial success. While in 1975, British-Australian singer Olivia Newton-John recorded and released a version of the song as the second and final single from her fifth album, Studio, Have You Never Been Mellow? And it was released and recorded in 1975, Olivia Newton-John with Please Mr. Please. Olivia Newton-John with the song Please Mr. Please on our Terina's Top 10. Next on our Terina from the British rock band Queens and the song We Will Rock You. This song was released on the 7th October 1977. A big noise playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face,
a big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it, we will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face, big disgrace. Somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Everybody, we will rock you. We will rock you. All right. Whawhiwhianga nā mai le au whai pesa le Queen ma le We Will Rock You. Tawalunga atu le tanto e te Rina Stop 10. Whawhiwhianga nei mai a Ricky Martin ma le Lavin La Vida Loca pesa nei na release il tausanga e awhi wase lau iwa sumaliwa i le aso luas fun marfitu o mati. Mai al whawhiwhianga nei? Ona whaafonga lea i le toa wina atua tātou telefone mai le vaengu telefone. She's into superstitions, black cats and voodoo dolls. I feel a premonition, that girl's gonna make me fall. She's into new sensations, new kicks in the candlelight. She's got a new addiction for every day and night. She'll make you take your clothes off and go dancing in the rain. She'll make you live a crazy life and she'll take away your pain like a bullet to your brain. Outside, inside out, she's living la vida loca. She'll push and pull you down, living la vida loca. Woke up in New York City in a funky cheap hotel. She took my heart and she took my money. She must have slipped me a sleeping pill. She never drinks the water that makes you order French champagne. Once you had a taste of her, you'll never be the same. This will make you go insane. Outside, inside out, living la vida loca. Push and pull you down, living la vida loca. Skin's the color mocha. She will wear you out, living la vida
Looking for the best ingredients to make your family meals extra special? Choose Manaya Family's Favorite. From cooking oil to mushrooms, canned tomatoes, fruit cocktail, peaches, kidney beans, vermicelli, beetroot, and more. Manaya brings the finest quality to your kitchen. Exclusively distributed by Chanma Company Limited, Manaya products are trusted and loved by families everywhere. Make every meal a delight with Manaya. Manaya, family's favorite. Available now at a store near you. Whaapafonga I talafonga le tuaiti I lunga o anala leo 5 wha o amo wha mo tasi o kitu tesi male wha iwa tasi tesi male tasi male wha mo iwa lua tesi male tasi malunga o le sino mai ngoa iai I lunga o le tuaiti Facebook page male ala ata le malo le TV iwa le silpafonga o Samoa le tuaiti. Talo whale tātou atu no o ai alo mai au se whapoponga o tātou tala whau mai vai whanua. I ulua I reporti, e I wawanua whaasikola sipi ua whaatupeina le malo o Samoa, a to ai mai sia wanua whaasikola sipi o le o wawa alua ai ma le Universite o le Pasifika I saute, mo whanau e fia haa o ina to mai le tūtau whaatuanga. O le tausanga lua whese whaluwalu na amatau fo ina mai ai wanua whaasikola sipi e le komito sikola sipi o le malo mo le Universite o le Pasifika, I le whailongo le tikeri po le Bachelor in Agriculture. Ai peita ia ne, e le ito a tele nisi na tarusanga atu, o nole le malamalama I le whaatinei na le polokalame. E manatu lava o a onga mo whaatoanga e na o le a oina o mea tutia e whai eile lafo, ma le toto ino tau mawha. Ai peita ia ne e te tau na malo sila sila fia I le itu whaasai nisi. O na tarusanga leo le pūlenga le Universite I le malo, pe mawhai o na iei nisi awanua mo isi polokalame, ai mai se urua I la asanga o le polokalame tau whaatoanga. O le vai asu nei na tali ai le mana unga, ina ua whaalawi loa awanua e walu mo le tausanga whaavai, ma le awanua e tasi I le Postgraduate Diploma in Agriculture. Foundation la lea e so alima ia alum whanau whamanuia ina I nei ala fua, a le sito o tolo se vai. Masalo le tūlanga na e au pito I fia I lava le universite. Ona e le ngata leo mwhaiona whaifetu una inga lea ale komiti o Skole City. Ai ua whaamauti noa ese Skole City mo se vai. Ese Skole City mo upo. Nono inga mwhaiona onga mai lava le sama Maratene Foundation I se vai. Ai le tau nei upo. Ia ai le wastongi a kfoilo na pili. O le situ na e matangofia Skole City e iwa na whalau iloa I le asolua. E le ngata e tongi pili. Ai maole alauni e fitosani au mea onga. Maomale alauni e fitosani ilo pasesi. O isi awanua se furu male lua mo le whailonga tikeri, o le angalulue whaatasi le Universite o le Pasifika, ma le komisio tangata whaingaluenga le malo I le tutongina. O le whaingala o le polkalame lea, o pepa e wha mua e whatupe le usapi. A pasi loa ia mta upuna e wha. O na se atu lola ia e tau ave le malo Samoa. I wha mai anga o le whailonga lea, mo alum whanau whamanuia inai. Toto o le awa Dr. Fanafi ai ono le tangaloa, o le whaululunga o le Universite o le Pasifika I Samoa nei. Na awai a inga o ilato ua whaamanuia ine le whaamuimua le vai asu nei, e whaalawi loa I sikola sipi ua o lato maua. Na sau noa le taitaifono le komisio tangata whaingaluenga le malo ia nonu le maunga sa le mua wa ai, o le whailunga leo le una I le malo le whaalangolango pea I tātou ele mo tau mawha, e alai le whaamalo sia o le whaatalei no awanoa e au tauina I whanau. Isi ta mai mo le whai awati na e tau whaatoanga. O vaenga nei o lo ososoro lava I le fuafuanga lo luma mao le malo Samoa, mo le luma na I manuia. E le se papuipui e tau fia I le whai o se inisiu o le soifua na o tātou tangata, ua malanga I atunu I mamau, I le whaala putuputunga o inisiu o le soifua, po le Samoa Life Assurance Corporation. I leo tala ino au nanga le whaala putuputunga I le whailo inga ma le TV iwa whaapea le lua api I le vai asole nei. Na manino ai le anga whaapea le mamalu o Samoa ua nofo maui si atunu o e olo o onga whaasikola sipi ma I lato fo ina malanga mo ngā ruenga whaavaitaimi. I le whaio si inisiua o le soifua I Samoa nei. E le ngata mo I lato ai o mātua o loo whaamuli atu I a inga I Samoa nei. E le leia alo malanga atu ia te ruma mau.
ia a ua insua lo soifua ina ia mawhai o na tua iai taimi o whaalawe whafose ia o le mato policy lea e le to le endowment e ile mato policy na e mawhai o na ngā ai ia le vaenga le o e o atu e atu no mamau mo ngalunga whawai taimi ia e mawhai o na e sign up by e ngā foi la ia le policy na mo mātua foi e mawhai o na lato sainia na ole i whafo i atu o ngalului ai ia matutongi mai because e ia na mato online payments e mawhai o na lato whaonga ina mai e tutongi ia lato policy ia mai atu no mamau Au sia le mana ia whenginga le soio le whaala putaputunga o inisiua mo le soifua. E mawhai o na tala ina nei whaamanianga pe a malanga mai le atunuu. E whainga whaavaya le whaala putaputunga e mai le pepe whaato a whanau sa ia o le fito se fulu tausanga pau i o tangata anga wa ai le whai o se inisiua. Ia, e lua lava au ala e tala ina le insure, o le insure soifua e tala pe a maliu le sui fai sau whaam. I totono o tausang whatapula ai e le malienga tongi le insure. Ia po le mai a fo o tausanga ia o lai soifua pe le sui fai sau whaam. Ia, e ia tatou policies e o ngā mo tamaiti, e policies e se uma e o ngā mo o tatou mātua, ia ma policies fo i mo tatou ie tupulanga, le au whainga luenga, e se lava latou ai ngā whapitoa, e fua le tala ina ma fufua ngā whaptangata. I le whaamama a venga mo le atunuu, ua i tutono whainga whaavai le iai o sui o le ofisa ua ta ua o so upu, e mawhaiuna nga i sao i mo tamalawa po o ofisa fo i o lo talasanga ina se avanoa, e whaamalamala mai nai au nanga ma whainga whaavai te tau ona muli ta ia. O le whaamanatu? Ta ua lea le whai se mawaenga, o lau mawaenga lea o le tangata le e talaina lau insiwa. Bea le te iwa o mai le wala upa iha lo tatou atua, e te le tauni le e tūmuri atu man mei o langa a whai mari sui whai sau whanga le se mawaenga ia e ono whalabla vea i fwoi le tala ina i tō le insure matuai ai a wā o lea fwoi le a whaase e atu i le si atato ofisa le si whalaputonga e handle le lato tuainga ia o te ngātu pe le ini mawaenga. Jojo Marina, le sui o le whala putaputonga o inisiua mo le soifua. O le ale toe whaale tonu ngā luenga na mtanga luenga o whaamasinonga, ina ua te tala aloa ia lana whiwhau whaaleo leo. O le tausanga lua whese fuluna a mati tau mawhai mai ai le au whainga luenga mo se awhi elitise whaaleo leo, i le taimi motusi ai le elitise, ina ia awa na ia awhia ngā luenga le whaamasinonga, ma le matanga luenga. Ua se furu maleo no tausanga o le nei tau mawhainga ai o lea ua mawhai o na whaatino, e peo na mori mawina i le tai au na nafi. O se fianga tele o na o se miti ua lewa o na tau mawhai, ai o lea whaato a mori mawina, ma e le tau ngofia lo na whaato penga. E uiolo tu ina atu pea whautuanga na mtanga ruenga o leo whale pui ma leo la toe fuata ina, i le tā ua le tausia o lau saunga le mu, ai ua mai tau wina, e ia inisio le atunu u, la tau tele o manatu mamawhai le tūlanga. I se pepa whaamtalanga na mtanga ruenga o leo lo tā uai, whautuanga i le ngā tore lau ele ai whaapea fo ili sami, o na le nei vaitau ua tātou iai, ua masani ai sa mua mai li telo i tausanga, i tele na whaale tonu ai winga o le tau, ai ua mai tau wina, o lo o iai lava nisi o le atunu u la tau tele o sita ia, whautuanga o lo o tu inatu, e au fia ele alu le mu ilunga wala te tele o na o lo o mase se ai ua mai tau wina foi e iai nisi o whalavelave ua tula i mai ele ngā tole taimi e usua i le tai au, ai o isi taimi o le aso, o na o le aveta avale le whautauta, ai meise o le tau mawhai e so po ia nisi o no fuanga ua solo, o le sami ua whautua ina foi, e le te tau na ngai, mō ta i le ngā mawhai ngā whaiva, o na o lo o tuina mai ripo telewa ai tau, o lo o si isi i le sua sami, e matua le saunga le mumo le soifua, o se tasi o whaafi tā uli ua whautua ina foi le matanga ruenga, matua ina ia tautua nā le wa ale leo whanau, awana i tu whauwina la tau eo i waitafe, masa o se nofuanga lava, i le nei waitau o winga lolo wa le tau, ua taurasanga ina i le ngā rurue whaatasi, mō se sa mua saunga le mu.
Telefona mo le nei tula manuia tele taulumanga le nei aso. Whaapaponga i telefonga le tuaiti i lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male wha mo iwa lua tesi male tasi. Malunga o le sino mai ngoa iai i lunga o le tuaiti Facebook page, pale ala ata le malo o le TV iwa, le silpaponga o Samoa, le tuaiti. Looking for the best ingredients to make your family meals extra special? Choose Manaya Family's Favorite. From cooking oil to mushrooms, canned tomatoes, fruit cocktail, peaches, kidney beans, vermicelli, beetroot, and more. Manaya brings the finest quality to your kitchen. Exclusively distributed by Chanma Company Limited. Manaya products are trusted and loved by families everywhere. Make every meal a delight with Manaya. Manaya, Family's Favorite. Available now at a store near you. Nawa whaafonga lo tātou wā tunuu ia tātou tāna fōu le nei fōu I vaenga o le tai au pe o nā saunia matapena ina matu fantasia ma fonga I nātu matau aina I sa ako le vaenga o tāna fōu whalolonga le company supermarketi a mau I sa le ufi e le tātonunga o le nāua tele I nā usu le mamalu le tātou wā tunuu ia me se ai ia o le whanga solonga o whiau mga luenga ia ua pale fianga yelo tātou wā tunuu e meise o le whanau ia onga ia ua whapena fo I ona mātou e whaatasi mita fili pepe malole o nisa I ta fili tel tonu peo le naua mai asau malu o le tai au I le nei paenga o le tai au malo lava taua tai malo fo I le whaafoe lau sunga tupa I tātou proklame nei tai au ia o lea e te tā ua so o ala malu o le tai au ia o le ipu vai vela le tai au ipu vai vela lava le tai au wa lau te iloa e maasani ona talanoa malfo mai mai ia a o le ito fa le po a o man tau mafa ia ona tau faile tau mafa ia se ipu vai ia po se ipu vai vela po se ipu ti tu lo ia ala ne fo tai au ia tau mafa se ipu vai vela po se ipu ti ve vela ia e so swani venga le fakilia mai ai lo lo walo ia ma a fa pesa a me sera pesa fa pesa tau sami sau falai mamoe ia kama fenga lolo kama le ngao e mautino e awane I toa ia ia vai atu pesa e fo ma ia Dr. Who e au nga ia ole o te tango ala fa tai a le sa ole leila o sa ole ia ale vena fa talo faina ia lo manai fa na wa o ngal tai au ia manai la wa to tele wa nei fa na la wa la usu ya onga e ata mai tito anga I me e fai mea onga to anga fai mea onga o ngi ma o ko wenga le wa o mankua I lo le si ka mai kiki nga mi mika kwa ka mai kiki va ya so ato va kwa apir ka mai kiki ai tu si mer fai ya onga outstanding ma ka upu ma mi mika mer ka mai kiki ka mai kiva pe ku sa taimi mo le wa fai me se tu si se no to apir fai ya onga ile appeal to my titile ale kasin maka upu ma ngale outstanding na le fear ka mai ki vapia uile ai makua I ma ngai ya o be e fai alo atu mi mika kwa ka mai ki long ka ma mai papa vai foi na ira api vai foi na api ka ko inga ia se mai karo vai se o kadi le kere oi la ko sa le mi ka kuma ki ko lu ma ko nga ma ko la o le ingilisi o le Samoa o le maths o le science o social science ia kai e mata upuna ia aro so kuma e sto ina le la pingilisi so le
Susu e aku le silau pepa. Outstanding. Ko ia rock fa mai se ame ngale si api. Ia mi mika man ka mai kiki mai le papa. O ma ka upo. Ia ra man kala ko inga I longa kali fa mai. Me ale man ka fu pa po vivo inga le. Pe ka mai kiki pole ele kusale na mama o ma fa fa mai dit. O le api inga ia lan ko inga. Awale mi mika ku ele o mana mas ka mai kiki kala ko inga. Sa ngo fo mai o luma. Ya, fai kau mai outstanding ai kongo le api English fai kau ya mai kasi ya kasi le ka mai ka mai papa mai ka ar ko inga mai o e mana mau sang ya ko fai kau mai le si outstanding le papa ya kau le ka mai ka ar ko inga ya awange ko ku ifafo awange ko ku ifafo uma mai le maka upo English sa mo ya o me akasa awange ko ku ifafo awange ko ku ifafo tamai dito aga mai me aonga ere ima wai twain wale sa nga fuspa os ko inga ya twain ere ai ka kiri ku fo ya wa ta wo foi lar vai nga ne ole o nai fa na ia ole fautuanga foi lai fana ela lesi ka mai ki ula vale alanga kulia kwa ile aonga kulia kwa ile aonga le alu le aonga kulia kwa ile aonga le alu le aonga ia o matua nei la ta mai titi wa sa ili nei senga luenga ia o tomo fai nei la e alu ai senga luenga ia lu ku pauan nga luenga ngai ia o supa ka ko vanga le pas ia ai awala o peila me masangi ra ka me ki fai fia alu ku le aonga ia supa ka ia ke ilo la ai o lo ile si aso ai alu lo lunga pas alu ku la mentuala o le ave pasi la o lang supokako le mai mea le ula vale le fa siama ya le ala wo kumu ngere pasi wa ku lo ala ma pa langi la o le pa langi lo ngali ya wa ku ngofo lo iluma ngofo piko iluma le ala wo ku ala ir pasi se fanga solo kurung le ala wo vai for ko me kiki wo kumu i fare pasi ma tu ala tato ya la mionga le tele la fa ilunga pasi o si ya le ana fa solo kwa si uma o lo le si fa kal pasi kulo nga wa kulo lunga ya si kanga ka le ana vai ku madwa o le ngo fo le nga di pa la ngi le ma se si ya mankwala fa solo lo ma fo madwa pole ala nga ngwe fa di pa la ngi ne ma le fa pe si ya se wo ke ya de pasi ma le pasi se ke ya ma fa me hey you boy le fo apea me le pa la ngia ke ni utapo yo ke o fa per o fiu ko mano ma fo poler fo pa la ngia si ya ke ya fa hey you boy ke ni utapo yo ke awala ki le va pe mai hey you boy you lift your girl ya ole tamai ti to anga fai mea onga ta anga fai mea onga awange you tapo yo ke o yo boy awange tapo se siriaso ola so for really ya to anga tamai te fai mea ona te lo anga ngai po ngai ka u translate mai el tato to ia el tato por kalam ya se tala leina el tato valau ta lofa usan you master. Ya. Sanen tota, tapo yo nena. You sanen tota tapo yo nena. Malo tayo man via mo malo. Para ngau ko kota. Wa tapo tu ya tripo wakele. Oi fa pe ya tapo le kele ya tripo le kas. Le ai kailo a se ko mai ma se ya onga o wa tai malo la kwa mo wa ku sha ngor ngi ka ya o mo malo moni mo malo ya so fu mo ngi ngi ka lo la ver so fu e ngo su mai e su ya uma e wa uma ngo le awa ia ai wala engal ka ya wa pe o short wo so fa i foi la e fili la ngore nga pe pa wa nga po ya e fa te kai ai nga kakala e se kanga ka foi nga le se
se kango kofo au po pe o yelo fa koko. Ya fa kaya musu ngale anga wa mai ale file mu ya kia. Pa wal me ya kia ya mo wa mang ya fa kai. Ya ole wa mo. Ya ko ngo. Ya fa longo mai ya. Ya ma ki ngalo koloko le dua la ko ngo fi. Ele leo ngale itapo po fi. Uma roa la e a fai ko nei pa hey don't tap por my cow. Ya kala te fa go. Hey every people don't tap in my bovia. Don't go in my bovia. Pero voy a kako moto mala nga bakau o fia. Dia pio le winga le. Por kako fasua o kako ia o fia mala. Sa ole le. Peleki. Ai amo wa fia mala akapo la de pubai. Manaya. Manaya, malo fa tai mo malo wala mai manuia tele ya. Fuanga foi nei ya so lo sunga malainga. Ia fa pena ko ia ke urua. Tai lava ia fa se fua. Se fua. Hol malo le tunu wa bala mai. Ia lo mantala tu velta tele na telefoni. Ia el tato vara talo fa. Malo e lo fionga. Malo pal fiku ia. Pe foi la kalainga. Pa. En casa le adi. Malole. Na lue ni ka po. Ole mang palang ya sko ingo malo. On menga o mang we ko fu amar telefon. O son. Ia. Ko fu amar telefon. Atale alwe tui. Waka unka. Yo ka vidiare po amela ko fe mere okay papa. Oh. Iya. Ai fai ya malo fa fa kau isang telefon. Ale ala lau kala masenga fai lau manua ma. Okay fai. Ta porque pa. Oi mapiki apu ir papo vile. Ta porque. Vai. Uma ta porque lo Io. Ole mantua ama. Ole foi mai ia mo malo le nga per pa ai le lo o nga ona mang le foi o telefon yang ama esa ka una mala o pia o anga foi o telefon ya po ni foi nga vi ya ole ala nga mangu sa video ku ya fico o ale me ai ta porta tiau Alanga. Kuro ya la kuro fa penga mai mangu ya kilo lo lunga. Kilo lunga ife. Ya vai ai foi wa levanga eu supo e ka causa asu sol povi ya. Ya, ole foi ya yu kor mo manga ma vai ngai mangu wang foi de kai. Magaya. Partikuma. Skrenga ya pai. Ya lo que falo ngo ko de saure di de ngai la kuia le sunga ya vai le fionga ya vai ai malanga tu ini si foi fo fanga tato malo o le sila le ali ngai tapo ku lungo ba afai o ngai sau o mo wai mo nga ba ngo sau wai ya wa fa pela fa fingere nge kai di mas fulu le matingar ka mo no sa we fa marie wa kama nga social ala fanga nga ye pa ya nga o foi nga ka o mai e foi me o ku kuila me kuila toli vai o ko kong yo social ala fanga ale fora o posca tapota ciao ya malo le sua atabali nei tayau ore fia la malo sa fia yo ka ko wala karienga ko inga moiro maku ka ko me ole ko kere yo o ngai ro maku mo ngai ko inga wai de telefon e fai mai kia mai e ser manga yo ko por kalami e mau wala fia mo ka akai kaya fa pe va ai ole kere au fa fo ya e fa pengar ka ko mafanga yo le pare vere nga va mo se fanga e ali foi como mama tau mafa sa susumaka ngai manga ele felese el susultai au e ai pepe ka mai ki e fa nga wenga
E wo fang susu ye wo ye. Ia mangaia. E wo mo le fang susu ale wo ku mo le fang. Ia vai ka uku uma fa kele fang susu a ya ru ia ke moinga I ganga kai ia ala e. Ia. Fang susu te fo ka fanga. Nga fa asau kenger kai au. Ja. Penga fa asau kenger kai au. Nga fa asau ai kai mako fare le kai video ko lo fela. Fa asau le. Mana ia sau tai au. Nga lai kai do kinga. E te ia sai o mai. Ni mana ia. Al mere nei oe kusa lenga kuri oe le fa ke aru yuka kakau mai le susu ol povi e mai e spea ile susu ol kenga ai la ku kopel susu ol povi nga ka e mai ngar kasit fang susu a. Ya me foi ole fa o le vanga. Ele seria fa nge yo awari. Sao che quiero a bo di vanga ma di. Okay hofo. Ya o malor tato por kala me ya vili lo fatto ese ale fa. Ya. Yo vol me mango yo como quiero guai. Ai. Mai pe ke lo malo pero meu manga wela Awale nei mai. Tai tele molo sau. Ya, manuia telefo fanga mga luenga nei tai. Tai. Fa kanga ngi ya so wale por kalami. Mau afia fia ngai do makua mo ko. Ka ko ala leo fia. Ioi. Awale se kausiare mamaluia mo fai fia. Ioi. Ya, alo faku. Alo foi. Filpepe. Tai. Bole lang kele do sengu mela vai. Tango ke sia ngai la tango. Ya, wale lei. Wale lei. Ya, wale lei. A ver fa ko senga wa. O ile de sima ko piko ngai ko ye ko. Se o que vai a coro un cucho. Ya lo faku. Ya lo va tu maria tai. Ya, pasa ipo. Kusa olenga sue ia mangos ko inga mo malo tai. Ya. Ale foi folo fa longo le yo o mangua mai tai. Ia o me anga ro ke o fo wai o le fai mai o le fai anga mangua le nga bala au mai le sikai mi fai mai o ngai e fai langa ko anga e ko fo le moli ma le sola e nga o fa ko anga ele o kai mo le o fa longo o ka mai nga mang o le tulanga mo walunga na li ka so fa ya mai o ta wala e mai vanga le fa ia e la le sito ina na sa va penga o nga o ka ya fulingo e mo ia e to anga le lotu ia ele ko anga venga le alu ya susa uma pe misi sa loku kai au ia uma lola ia vai nga vai yaso ia ko loku fa solo ala ia o lola uma losi me ane makangia fa pe alor ko inga sa kango la fa kai kai le kakalo ile kuopo le ase pe fiso del fayo nga lo fa mai ala na mo ko ma losi an makangi kakalo lo malo le tuai lo mato tua ia lofa fa pe na ona malu pui e so mato wa tunu fa lo wa malo le ai ma sa war me o ma lo si ar makan fa fitai lo wa lofa ia lofa pui ia ma lo fa lo susu e lo re a por fale ke le vai ke fa lo malo ai fe me yesue ala ela me la ku e ngai fa le wole ave uma lo Alawa makanga nga ese ka walunga wa makanga makala ese ka walunga fa malunga apar fa ke foi ma yesue ola me ku e vole avakuma e usola mal tatalo le sto ina usala ka kala vol ko inga wa makanga saur fa ka ya fa no lor ko inga la pisa ma sia inga kwa o ila la ko fa o la pisa lang fa nga ala e fifi le mu ala inga na kwa ka lor ko inga mai mole a tama ya pui mai ya umal fa na pui ma tau fale ya lor ko inga wa pakia pa mai lang fa nga la ku apa ka lor ko inga ya fa mole mele tu wa tu le matangi o le fale o le sia inga le ai se fale lo fa wa musu ko malo e fare anga nga fare busu ka malo so le fare anga le fare so ya tava vatu mala to tele na anga i mai fo ilunga la tele ya ale tanto vala ta lo fale to nei ta ya ka kaloro le siko inga ngal kai yo
Ia. O ko inga ia o lawa sa ia. Ele ro ko inga. Iskanga kaya fia. Ka karo lo mo ko inga ia. Sa tailo mato o tu ele ni taia. Wala ila o fio. Ono o fo de tino e fo wa so mato malos. Ala e o kwa e lo mo ko. Na wa fia ku diskoi. Ngang fa makasime ko inga ia iro. Sui marka karo ko inga ma. Le yelo mato tamai. O foi temi. Tali ele fu lo lo. E alu lava to ina ye. Ko ya wese los ko inga nga fa. Ko ya wese los ko inga ga. As ko inga nga lu aku e. E longo aku le. Te me fa yere. E fa longo ku ko inga nga. O tau ki a po. E alu tangata ye ai lona fale. O que fia vai a culeri não ma. Ka o mesmo mela wanga mang. Langa o manguele fe o mang telefone fe o mang remote. Langa o le peo le pau o le fanga remote o. A se fai ke lo ala mo malo. O le mea sa o fangi bluetooth fa o mangu. Ia tu fo. Palo tai. Ava ya ku ngopo ava me ola Tele fa punga le susu pobi. Ola ingu makai mai susu pobi. Se fa malo tire mo ye. Ke mo ya susu o me ola mo wale mai komi. Ala ngai ka kauanga fa punga ole fa mai po mai la wanga ya. E manga o mia afal mafanga afal malulu. Mana ya. Ai awe ki kango inku maka me ye ma. Ia ole so ngai ka karo ni ka ya. Oi sole. O manga ia lo ka karo solo ese lo le lo fari ka fia sia ai sole. Le ai wale bango fa no ngol tatalo le. Ale la fa to o la sunga mo malo e ngal ka kalo le. Ai malo va tai va la mai manuia tele ne yaso. Ia va pega fo. Ia fa so fo. Ia, o malo le atu. Sa pe mele e mai malo o mga vidi mai resi vidi mai. Ia se ka le pista to va out ta lo fa va out. Pe ala o le ko inga. Ia nga ko inga. Pala aulo inga so ko inga le fai wala nga alu o le manga i o so ia la fai. Ia. Ya la nga lu due ki o ma ka vi ka yuk. Al fanga wor ko inga wala aulo. Mari mai. Li mai e ka ko kama ia. Pa pela ko inga ide a fe mai. A fe mai ro mar ko rua le. A o ma le roku fai ro mar mea. E vai ko ko inga le o ngar soi. Wa umai puia le wodia ko wala ko inga ko ro nga fin. A tu mai. Ai vai ko ide ya fa pitil ko rua le fa mai. Ko wala ko mar ko inga wai. Asu mai o mai ki o ka vi kai de euro. Alo fa ko mo ia le. Usara bole ai de dia o ai de euro. Kuta la alo fa la nga fa nga. Ale la o manga ai ko i. Ale nga bala ko i. Ko asu mai suang ko ingai. Ya. Ko bala ko ingai de ya fiki de wori la ba kwa. Lo nga ko bala ko ingai. Asu mai inga ko inga o mai ka vi ka makio ai de uno. Ya lo pa como malo. Ya lo pa como oi. Oi lo so. Ya wa fa lo mai pa ora ngai. Wa fa lo mai. So o me la sa sai de va o ka mai ki. Ola ola le ki ola lo to pu ori kiu. Ia o ngai sola. E ke ola ile sola. E ola foi la wanga esel sola O tama o ngai file va ngai for ka ya ku ai ya rua. Ka le bala o ke si da vea sore ngai la kule. Ai le pe ane ko u mai. E remote for. Ja, ala va tu mai. Ja, va lo for sua. Ja, fa se fo. Ja, le se ta wala uta lofa.
Pero pa. Malo soifua tama. Ia malo po. Oi, lo. Le va kari koko de ano sa. Ia, inga fa ma sa ia. Ia, kau kei lunga o kakaro. Ia. Sa oi la de siro makua nga wala umai ko ia mau ma le seria ko kai go spurunga ma kausa. Ia. Mai o mai fela. Ma aku. Tot. Alu ale loku fa mer fingor kakaro lo maku. Le tua. Ha mato me to. Ya mato to aya o kape. Usa lo vole fia. Lo vole fia sa o ide ko. Ore esi na mele rio de ko fa o le fo me ko aro ko fe me lo maku ya ma ko ya o kape. Ma ke le ko ya. Tai lo lua Manuel aso. O lua. Ole feeling umerkasile o lo sala o kafua. Usala. Afua ye ile mabalo le tunu ule tele ba pela o lua. Ya me se foi ya o mai ya malo. Ya o malo la pela yo le sto ina o le si fai fe o le fai fe o le awa le la o le ke mi mo le lo fai la la hunga le la po pole ya wa olla si au lok ku lok malo lunga o pole la mang fai ka ku spa ia alu lo la unga malo o fai la unga malo upu ya la unga ona fio ai leo e lunga ona le toi fo i mai le lo ya alo lo pa wa yo ona toi fio ai leo e le lunga ona le toi fo i mai le la ya fa lo ngoi fo le lo pa wa le e le lunga kusa e le lunga le sa i la e le lunga le sa i la e na le siko inga maku le au lo kwa le ngofo mer ko inga fa me so pa wa yo po la ngwa le ole ia koe fai aku vole ia le awa ole ona toia fio ai leo e lia lunga ona le toi sau ai foi le ila te bo ke ia au loku le ku i foi lunga o ko inga le lau sunga le awa fai la ia e lia koe foi mai lo le ila longa maka lo la hen menga i lo le inki Usara ho fa rongo le il tonu le e pe ia le la unga ale awa ole ona fio ai leo e lia lunga ona le toi foi mai le au elia muli ala lenga ia usa le foi mai lo ia ma elia o i male awa ole ia ona le toi sa wa ia la ia elia ia talo fa to lunga laina Malo se fo pa ima sa pepe malo se fo man via lo fio ngai malo Onde vai tina sa fio e de lunga. E ke nua sa vai pe ke e ke nua ai nga maelia. Bena na ngala woka we sa wo tupa e de mena la. To man to la wa ni to ina na la wa sa tu. Mai manu le kale sia. E tu po pitio na follow e yo na e yo na. Ko ina na ko ki ke na ngala ni to po fa mai. So se mai la usoi. Tatalo le nuko ni nepa. Pe tatalo mai ona. Ana pongi, la me tupu. Toi abi ese la ia de ko pa. Ai tu tolu Manuel. Aventai malo. Aventai que o la wa viri fia mai malo. Wa vera sfala ile ngai. O la sfala ile mo ngai e aro e mo malo. O e aro e malo e corpo wa le la aro ngai. E a talo fa vala au. Ya wai lo la palang. Na wa palang. Se ni se ori ko lo sai le wa fu ngul fangu. Lu is manon. Mai kala la ka ma tiko ma. Ti sta over there. Ku si de di magai ol bela i bango. Ko mai lo mo para. Lu isa sawo. Ku so le wa fu ko ngala ya sawo. Pero kala ka malo. Ti sta over there. Usan mele ya. Makwai le via ko ila no kulu ko resi. Usa makwa musua le sisa o le siso le mele pa malon tanto watu no le o sai so le a fa fonga tanto watu no ya me se foi o le a fa fonga mai o le o Samoa usa mau malo
mai lolonga o lua ya o e malo o bala awa a o mang fai fe au les ya ko inga les fai la fumangu les ka kalo les ai e lia les e ko foi mai la ma wa foi la no fa mani anga soi fo mas fa na wa tupa ita por kalame fai vala au mai le malo le tunu lo te fa lo o lo te fa lo lo no merem fai vala au mai ya wa fa mani anga soi fo mas fa na ya nga tu foi ya o so fa manatu ya ai me se yo le aso na tu fantasia ai o lo malau pa anga polo mana mea a wal mele ye so to tele yo isi ele film na fa man wi aso fa pena ya se fa fonga la ta tu vala au ta lo fal vala au malo soi fo ya iya parangi no sortes farang korporan isiat pa ora ma for ka vale de algo kuror ka vale ai no mor pa kunga pesa pakakuro sa le kunga ai runga ko sa ulalo le alo mo ma fa ilalo ko so pala pa kafa mar ka vale pa malo lefta sida ulola ia fa lo o dele ide ka vale quello mal palang ie what's up but come ino damaf what is damaf sa pum ya mengira já me mer damaf vai sta pum tamafa ole upu fa mamafa ko angale au tamafa istapu jara o manjoi lo la ya le ave taxi ya alo piki mai langa lang pase se nai le malai valele long pase se la ole sapangi o solo kongule ya le la volengo ia le pase se le ale ave taxi le o soi kong ai fonga ia le kurisi de mai sapangi o cavale o Ford Ranger o Ford le cavale lu wale ia fa ya kulo male valengo mal samo what's happened have me Ford in Japan Toyota best quality ia ala ia o akulisi paku kusala pe ai lungo paku ai kaule pe Japan Toyota very good ya waku kai risi ai wala o la wo ye ke minga o mo me o mika o ka vale wo ye fu wai de pasisi minga ya waku risi me pe ka vale e ko lu le u sa panire fa me Japan Toyota very good ya maro ai o lo ida foi dingo e o ile forkan malo le ngo foi le sa pangi le sa pangi ai vai kula sa pangi olla se pidia wo o ilunga lima se lau ke ia le lu ole ulu le sa pangi fe me no too much ai fa sanga i follow fa fuma le ave taxi me mita made in Samoa good quality Papel sa pangira ele o silo le ole mika ka le mo kwa ka ia talo farvala Rofo ia sa nga nga ole taxi na o marshanga na o ikana taxi de kipe o yer ka ba ka le nga ku ti amare te al ka ba poda do ko o asu pe quasi senga vole yo fo mar de Suzuki avevo io cavali dole sei tari vala un tavane talo farvala talo fa ya estaba bailando si lo makua sa filpete Japan come to me Japan you Japan you come to me
Malo. On vene il tato tunu ya wa bala au mai au Japan. Ole sainga. Or kanga kangu ua mai senga ia or nga fa maro le tunu le us. Al telefo ia saina al tato tunu. Ko ile le fa Samoa. O ola ma to fai tu ke le yo fa lo sainga. E maola ka al watu tonu ngale fa sa ka fa Samoa. Ia ole si foi sainga nga u wala u mai. Talofa. Oi sorry. Sawala. No senga ia pe mo mala o pe. E maola la ka fai aku a wane la ma ave ia la fa na bo va kilo ile aso expire ole na ke ia vala au me le sainga le ka milo mai siaki ia tanga va tau fa mai le kai le o loa le kai ma fa pe mai ma lima fa ko le fa Samoa o fa mai se furu ka usanga ngofo a Samoa fa ko fa se ko lua o fa mai le se ko lua ia o sainga la ngai ma sanga ima lua ma a winga la ma talanga o la wa o ina la tau ngana a tal tonu pe au si saina le o mai ia talo fo vala au kasi sainga kalangoa kama. Kasi kama pesniri ke ngi sainga o nga fale oloa. Kai ko lua e sainga. Kali kele ke ngi sainga. Le ai ko lua kasi pia fai ko lua ya kasi ko e kama. Le sainga nga le i mako. Kasi sainga fia ki. Umi ngopo o e kama. Kere kausanga ngopo a usomo. Aku mangai semua. O ka mangai semua. Paula ba mea leanga semua kere kanga oi. Nga oi moa nga oi po. Ya nga kere kanga ka semua. Ke pawa malo si fia nga oi. E fa te kai ko moa po mi kamalo. Ele aila o siri mo ma ia mo malo le asol nei tatou senga. Ia taro fale si saina. Taro fa malo le. Malo sai fo manuia. Mai ro fa ngolongo ku pokala. Ai deve chekia la le mo. Male ya pangile ngo ngau mai la fer fa de seng. Mai no le fa ka wole. Ai ya ba. Ai eu pulei checks. Wang alu foi leve checks o. Olha ele sem a vaca for caio. E meu o lava e o foi lá e que foi ngai na cule. Vai cá o magnífico. La colole olha checks culo foi cá o maior. Ana ia foi fit. O esfulu. Oi, ia. Olha ya bangu season. Vai cá o fico season. Oh, fico. Ya. Também ya pan. Ya. One for Monday, one for Tuesday. Ya colen vai a so passo so. Com minha colega que vai com colen. Esse frugo. Oh, frugo. Mas ya. Kasi yang wali. Gente, que lo pasa la chabrao. Ya taro falta tu falao. Opo mo yari. Ya taro falo sumar sai. O ko mang kuai ni lang nga ka mai su. Ya lo ka vale les ko inga pe. Wa fi we fa ya yo master engineer. Boleh ular ka ba. Asa vale kulis ko inga makwa koko. Ana kuang sai de dia. Yo so ngala ko fa la ka ngo pe fa. Ave mai kala de dia. Toli. Esa se ha ka fa ni ka ba de wa ko i. Kala al ko oso. Ngale oso kongore ki ang pungong for ko inga kango kongor ka vale le ngale nga hol member ka so ka sia ka maya o ya ke fie lo ngo me lo kara ko ole ngor ka vale le oso ki me o
o Suzuki. Manguia lo kaya. Ya, malo, malo. O Toyota. O ya, tanto wala au talofa. Do Suzuki ranga nga mai ni ring king sa mong fu male singa. Pure pa nga singa. Fo I mai do nga fo I mai ya sa do alu do kinga pa mai mam. Ma nga yo singa. Apa ka ko le sa pa ambau popo mang bien lo. Malo ai malo ai malo o sui momo ele ale fala pot tonga la tia io ona o ta time ia kalo fai io to tele o malo le tunu ia o fa pena ona fia ta tu por kalami ai se I tamo fai so mai le tu tonu le ta tu o fai e ui na fa la velave ia le au sainga o to ia ina o le au fai la fu manu tu lo nei ta ia male mamalo le tunu ia o le tom fai mai so fo mas fana ia se so mai le tonu ta tu o fai pese ia awale langi no le afolia pese la spana ia awale malo so tanto wa tunu ia so mai ton happy birthday to you happy birthday to you happy birthday everybody happy birthday to you your manu ia to was so fana your manu ia to was so fana your manu ia to was so fana fa amanu ia le tua a mai fa manianga ia wala so fo mas fana o tato tunu hip hip hey ya fa manu ia tua so fo mas fana o tato wa tunu ia o fa pena no fa mana tuina ia ile nei fo ia so luas fun malitasi ia o mati lua fe luas fun malima ia ile nei fo I vaenga ole tai au malini yaso tafili ia tamanatu ia ona ole ata taimi ole tatu wa tala tu sa mai le te o fa maloni sila ia molile nga fa tai tele tatu talo fa sa mol nei tai au ia ile langlo so malo si mai al bulenga male au fainga wenga tangata fa mai mo me atu mau po ofisa tu risi ia mai se foi fa tai tele nei to ona fa tu sa ia malo le sua fa tamali ile nei tai au ia ole nga lava ia amatalia ma le fia ia tau manga umal nei aso ele ngata tiu te mafaiva o a onga nei whanau ia mai se volti tu I malo fia mai nei to ai to mo te malawa talo au fight talo ia fio anga malan fanga te tasi mai sel fa fonga mai ia aso sa moi so staff on nei lang ila to fo pe na mafta ina tato live le nei tai au anga lele li tiu te mafaiva o le nei aso ia manuia tele nei aso of raile mai se ia o le fa unga le nei vai aso ia le te volunga ia fantalo fantuloa ia Nelly finau ia o lo fa pe mai good morning so for manuia lua vanse lua fantalo fantu inei fale atiu le ali osa male ainga manuia ngaluenga o le nei aso God bless ia Paulo matu te talo fa manuia le tua ia I te volumanga ia me se foi o le fenga ia o se tanto wa tuno o fe au manga luenga fa pel fa nau ia le a fa pe nau na fenga I ma onga mo se si fa poponga le tanto por kalame o le talo fa Samoa ia I le vai aso fo ia multiminei manu teleina ia o le fenga ia le tuno fa ngalo mai foi la ma wa nanga ele nei tai au ia se upu fa se tala o papa ele fa fonga le tuno ia manu teleina faiva matiute o le afenga ia I lo tanto wa tuno